Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bam, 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 wati, wati. Economische Zaken Ministeria e bari na lontu fu kari ala wenkriman fu tangi tangi puru na den wenkri ala Ferrero sukruskrati eksi fu di den kan panya salmonella. Pikin ondro 5 yari, bere uma, bigisma, sosrefi sma di abi dito langa siki kaba, salmonella kan teki den moro esi. Yusrefi no bai sukruskrati fu Kinder Surprise Maxi, Kinder Mini Eggs nanga Kinder Chocobons. Wati, wati. Onderstation Menkendam fu EBS abi wan prenspari anu ini stroomafersi. Menkendam na a ati verdeelstation fu stroomwaya ini Sranan. Menkendam e pusu a stroom go na Paramaribo, Para, Wanica, Saamaka, Commewijne, Kawna, Brokopondo nanga wan pisi fu Mungo. Now ya so bigi onderhoud e waka na schakelinstallatie fu meki a stroom fu Menkendam waka soleki fa stroom mus waka. A no tumsi langa Sranan doro Forum voor Vooruitgang en Ontwikkeling van Zuid-Amerika, PROSUR. PROSUR opo 2019, tu yari psa, nanga a marki fu kibri hori demokrasia, krutubasi lanti nanga lanti krutuoso parlement mus de fu de wan onafhankelijk. 16 maart 2021 presidenti Chandrikapersad Santokhi miti nanga memre fu PROSUR, a teki na okasi fu aksi den fu span anu stinga moro ete fu doro wan bondru orga di kan opo sten meki grontapu sabi o fa den sondongo Zuid-Amerikan kondre e denki fu abi anu ini grontapu afersi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.